Fáilte a chuir gail Tráchtaire go dtí Páirc na gCeilteach an sa in éidir Babhta isteachta se Peile Allianz feithe agus ana chuid le fáil Tráchtaire ag an dá iarna seo agus an forhórtas na cléithí inráinge dótha imar díreach ag an am géana an sa ar a TG Ceallaigh. Is féidir le deireadal suas agus is féidir leis an Cabhán dul síos mar sin caiigh an dá drám sa Tráchtaire an cléithe seo a bhóchaint a cléithe fíor chanúnach don dá éireann. Tás nóid le fuireann chuide Tráchtaire tá roinnt aithre an son tá sé a gocan a tosús chúil gan éon áras ach aithre bháin an son le Diarmid Baker éidir a dó ach ónmach an bhuí imethe agus is stigúir siú tá ruúí ó míonán idir fethe héan. Tá ahrú an son sa lína lechúr chomá le ruúí Forbes atá snú go ceart ach tá ahrú é cóig le Matthew ó Domhnaigh a bhfuil ráfuointe an tatan sicáte i stig i gibh le fethe agus crothóir dochaigh mó. Garrett McInnes agus Páirc McGrogan taobh le siú. I stig i lár buí na fidhúra Conor Glass agus Brandon Rogers le puinte an duine an tatan sicáte a gimmarte lár buí. Éidir mar dochaigh gan Higgin agus Paul O'Castle ráfuointe i stig Doire agus is stig i lán tosaí tá Niall Lachlan fear bhór 7 buinte an tatan seóin sárchomsach Shane McGuigan agus Lachlan ó Murray a taobh le siúil chun an iarna chríochnú amach faoi Stewart Kieran Mina. Don Cabhán Tráchtaire well neart le déanamh ag fuireann Dermot Macaba Tráchtaire inniuh tá Liam Ó Brádaigh istigh sa cúl agus don cid is mó tha siad línáid amach mar bechóir ach tá ahrú bháin an son Jason McLaughlin, Brian O'Connell agus Cormac Ó Brádaigh cinnte sa lán chúl ach a gibhir fethe sé Tráchtaire beag Níl Ó Caroláin a tosú de Garród Magán. Ciarán Ó Brádaigh duine de bhirt ceann ó arbhach ag stigh lár buíre gibhir sé agus crothóir Ó Brádaigh taobh le siúd. Fear bhór héan cúig an tatan sicáte Roinn ó Domhnaigh a gimmarte gibhar a hocht agus taobh le siúd Garród McKiernan is stig chutásigh tíreanna Madáin Óan Ó Cléirigh agus Oisín Ó Brádaigh agus is stig chutásigh a bhd tá Manuel Sheehu Dara McPheety agus Páirc ó Lainse go bhór 3 pointe agus pointe dúbalta fuite get Tráchtaire inniuh. Well tá na ghaocha séide a trasna I dro an camera Tráchtaire inniuh mar sin ní choró sé mórán le ceachtar den drámanna Tráchtaire inniuh. I gomrád leis an tatan sicáte nuair a bhí na ghaoch sin fíorthach do gach ar an maimse go breá an sa I gahar chuide Tráchtaire inniuh agus caibhlint olmhór os ar ggóir amach. So déach rudaí dal roinnt slite Tráchtaire inniuh, chaildir in ag an lú an tatan sicáte, a brú ortha inniuh a chéimú a áilach má chailann corca in ag tírón a thá ar siú díorcha gnám seo chomá tá seans ag deire má bhuain siad inniuh. Ó héamh an Cabhán má chailann siad agus má bhuain caildara raig an Cabhán síos. Tá cóscóirigh tastáil bhtha má se ar a laid ach bhuaigh an Cabhán ag I bháda an tatan sicáte cluiche fíochfar a bhí an son agus cílíonn sé sin go mé siad réig agus olamh a trách. Beag nuaimh a ciúna a going Tráchtaire sud a roiimid go dtí áhrán na bhíon. Tá beirt tréis básáil sa Cabhán Cyril O'Keefe duine a immers na 70 an Cabhán du mar sé faois sa faoi fethe héan agus an iarn sin se bhí sé mar a fear mór club an son I Dromalaí ar feadh na blianta agus an cúnta agus an tathair Oliver O'Reilly chomá ír caithíoirlach cmógaíochta an Cabhán. So sin éar sin seo leart le nimmert a chuir dús áhrán na bhíon tá chuin inniuh ó Emer Mulholland ó Naomh Malachis in Castle Dawson a bheith go canna sin dóin Tráchtaire inniuh.
So sinné os na nótaí formáiltha hon cluiche Olvan sá Tomás ó Murachún réiteoir ó Ghalabhistig I lár buil Tráchtaire há duire má se I gimmert ó héamh na lábha cléig dí héamh an na lábha deise wit níd ach an Cabhán na gimmert ó héamh lábha cléig dí héamh na lábha deise agus duire ag gimmert ó héamh na lábha deise go dtí héamh na lábha a clé. Réig agus Olaf mar a bhí mar rá nuamad ó hin tá neart le déanamh ag an dá ar an seo tá siad sábháilte go leor a níis a tá seans ag duire dulchan ceang dí Babhta canis an teachtain se chuing agus a dulráid go dtí Sraith a héan iad imethe siostí Roinn a dó díreach am líana a há sé gan éon áras a gíre dulchan ceang dhéanamh agus tuisteach in Roinn a héan uair amháin eile an Cabhán neart le déanamh có má fós chun go meisiad sábháilte tá siad ar róthar anis tá Jason McLaughlin leis an níróir chun sé trasna agus é fága faoi dheire ag crothúir ó brád ag neart de bhaintirí bhrád ag gimmar Tráchtaire inniuh tíanán ó madáin in is le deis tá sé ag an fethe héan I naig na gaotha han gréich sin ag sé de trasna na Páirc be sé duchar scóra áil ón déobh seo den Páirc gan éon áras Tráchtaire agus tá sí láide go leor mar sin chuirsíisteach ar chósaíach ra idir eistín cluthe Rian ó Domhnaigh is Rian ó Domhnaigh isteach ó fada le Dara McVitie agus Berta chu brú ar siúd brúd lethach bhfuil ní sé míd lethach tá lámh berthe agus tá an chiad seans Tráchtaire ag an Cabhán mar bhí mar rá cíise an san sa bratacha híos taobh an gúil tá gaiacha sé de trasan na Páirc crothóir sé sin feibanna de ghearóid McKiernan sa hasan chun tosaigh tá pointe fuite ige ón tachtain seacáte agus é breábaltaí sa churthar an trasnáin mar sin ghearóid Kieran leis sin ciad iirecht ar an gos clé agus é sin dianta go slachfar ige agus an Cabhán pointe chun tosaigh well Han neart le déanamh an Cabhán so na implachtaí an Cabhán well fódar an ag bháil an Tráchtaire agus choir sé sin go mór ní réon seans ag bháile Tráchtaire inniuh tá si gim ag an bhí chumá ha begáín ród a bór an sa ar an dálamh tá sang fuite ag fear a chuide an sa híos ar dhéis tá sé áirithe an fear sin ná Diarmaid Baker ach daireadh sé tappa go leor a han dá ar an seo réig chun troda Tráchtaire inniuh agus é tastáil go géir an dá dream chumada sin tá ola a tacht sós go loch Tá éintrim an aig an duire an sa ar an 8ú lá dia go breán agus muoinechan an aig an Cabhán an lád ar gaan an son ag glúnóis mar sin beag na fórnacha seo a lurag spás ar nirin agus tá neart le déanamh ó héh sinne Gearóid McKiernan is fear na cos cléad an chuid is mó cos dhéis agus cos clé aige chun ní tresáasta íirecht a hógan Dara McVitie is seileh na íróide trasna chu fada le Rian ó Domhnaigh ríist Rian agus ceann isteach go dtí síthú bailile héag síthú díocht tebh mo den lína 10 méadar é casisteach ní tresáasta dul ar an déir clé tá tróir os a chóir amach agus caithfeadh an Cabhán coolú siar go dtí an 10 cóig be siad sásta seileh chamád agus an cúpla scóir breise a chur leis seo ach pointe tastáil bh ra na coitianta duire gan éon áras Tráchtaire inniuh an neart le déanamh ag lads Cabhán chun sin aithriú an deis sin tóca ag crothúir ó brádaigh agus bhí si titim an trasná tá sí go dainn crothúir ó brádaigh agus an dara fointe fuite ag an Cabhán Tráchtaire níos íirecht eile do sé na gocan an ceann seo a chahabh amach Berta ó chuide frach leis sé fáite faoiire ag McKinnis in is seileh tá fear amach an sa ar a déhlín mas féad le puc amach a sé puc amach agin fearsin ó roií míán a tháinig isteach san nuna déirnach trasna go fada le ítan ó dochirdig ítan taobhstig den cairdéag tá sé fuite uairháin eile go muoinán agus deise geile an cosíisteach cín sibh an réoch sin Oi dad Ní raibh sé bhfad ón gúil a chun réoch sin láide go leor agus an chiad íirecht ó roií míán chutha ar chlé agus ar fóríl. Ba gortha anna chóirmach cín sibna a bratacha taobhír an gúil sin chumá bratacha na Palestína an sa agus iad an crochta sa réoch ó brethe go háling an son ag Dara McVitie chuir siar go fada inis le Brian ó Conaill. Brian ó Conaill trasna leis an dorn. sé dimithe isteach in leach doire há sé in seileh crothúir ó brádaigh tá pointe ag crothúir hena féin fágann sé go dtí síthú é. Síthú siar tíanón am adáin leis an cos clé bhfuil ceann eile fáite go tá baid de ceann eile leis an cos clé chomá tús úntaach ag an Cabhán bhí sé tastáil go géirmhtha bhí mainte chuide an sa dóchasach go leor bhí bhfuil ní ráidir míách bhí cúnta an lú díirecht do chreite
an tachtan Sraith tachan ceann úntaach genta ag lú le Roinn blianta nuas agus ag tiltte go mór acu droch kick amach an son an brú Tráchtaire sé mar gocan agus a droch kick agus deis ag an Cabhán ceann seo a churtha an trasnánach ní dóla mé leis an naoch sin Tráchtaire. sé ag McVitie an bil trocha méidir amach a go bhd amach ón gúil. Ní lindan á lorug fós. Tá inis. Fear facht aige. An fear sin ná fear a háistigh déanach sin Nailo Carlán agus an lámh chuir a thar hóling ag grúirí míán agus sean san inis ní. Kick amach le hacht. sé tóga go tapa ag fear a ghuiire. Tá sin faoi bhrú tá an Cabhán a chuir brú maidide chuir tá cóirta teacht amach an stórim. Tá bhí sí sáite in rud ribh seo. Tá sé sáite chumá tá neartta suncanna agus brúna dul haimpean na fáca ag an Doire an Tráchtaire. An cluiche dearnach ceapá seachas má bhú an duire rih an créamh Histeach snast an Santa Berto chuig go frach leis tin sé amach ó chus fear chuire is dóm téan an Cabhán teacht a ríist. Tá sé Peile hun san go snasta Gearóid na Cíarn, Gearóid ar ruúthir tá brú Tráchtaire ó Magrógan. sé stop aige agus tin sé amach ó fada leis an 15 uair amháin eile as sin ó brád gan is le seile ag an 65. Tá fearach an sochan é bhú sin Nailo Carlán. Nailo Carlán a háistigh déanaachta Gearóid Magán Tráchtaire inniuh. Tá sé inis sé go sin ó brádaigh. Tá neart ó brádaigh i gimmert ar an seo do chunta an Cabhán Tráchtaire inniuh. sé Peile héis ag Ríon Domhnaigh. Ní sé sásta go an áit sin tá gáin níos mú spás aige tá pointí dúbalta ag tastáil go géir agus é sin feice im líana tá feabhas olmhór teacht ar na fórnacha i lig im líana agus cín sib an feabhas a trééis teachtar an gléthe agus an tácht a bhain leis an pointí dúbalta sin. Chana glas in is chu brú feartha brábalta pointí dúbalta áil é héin a sé chuir siar chu fada le Ciarán ó bráda. Ciarán an teachtasteach tahí istig den 15. Tá seansan is ach le bloáilta síos an son an gos. Tá sé dain siar go leir. Tá amach an son tá sé a gocan. Bailíonn sé líróid amach agus seansa inis tachan ceann í réon chuoch i gcuine duire ach tá an Cabhán a chuir brú maite chuir Tráchtaire i nniuh sa chiad cúpla nuam tá sé nuam agus 6 second imime sa ar an glóga Bórt na gCeilteach agus róthir inis tá Cormac ó Rory Forbes stig cho fada le Ethan O'Doherty agus pass nasta chuiristeach again san nach droch bra le cool well an droch frab a chrotre second hole ach sáte san angach ag 9 Lochlan well bhí rud éigen de testáil bhuatha go géirman ar mór an a tarlú de gcuireteach lúna in nniuh ach 9 Lochlan an son de chairigh an droch frab leis sáte cad é mar chúd an son ón fé an chutha isteach go háling agus thoidir chóscór an sa 7 agus 5 second imime ar an glóg agus an Cabhán in ag an obair sin i lig gachar scrista taobhstig de second amháin roias go ró agus neart le déanamh inis an Cabhán tá nach gach fearr seachas an suúr nó cethir ar fág a taobhstig ag duire i leach an Cabhán. sé de cúlú inis a tá sé de chuann brú taobhstig den nach seo chomá. Spás an saigh fear an Cabhánach ní mór anna tarlú os a chóir amach. Tá fear feite gé inis Nailo Carlán tháinig istigh déanach tá neart genta ag cail sa chiad cúpla nuam an sa cléthe. Agus a chuir amach ó fada le Jason Clochlanna. Tá sé síú inis tá trúr ó haimpeile. Tá sé chuir amach aige hanas agus so brád go ggéire é bhú an sanach tá trúr a chuir ó haimpeile tá kicin agus suncan don haimpe na háite. Agus tá fear na gaiileh háiste go lá built más mar a chuú chun é seo chahabaisteach stóir an óháin ar bhfuil tá trid fíochfar an sa ní amháin ar an líróideach ar gach cuid an fór Tráchtaire in Jobh agus bhí mar látrih an cléthe go bhfuil cúnamh tíróin a tastáil go géir ó chuire Tráchtaire in Jobh mar má bhuain a tíróin ar chorca agus má bhuain deire an sa raig deire chun ceann go dtí Sraith héan agus níró vinnic bhí an maintir chuire i ggéir taíocht ó lads híróinach
She was in sin Tráchtaire Nuaimh. Tá canna glas stig go leor buin sa ceappa go nach sé búte go bhar. Tá sé búte go nach áideach taisbanta aige agus go nach. Tá deireach an tacht tá nácht a có haimpeir an déir sut an fór. Tá sé bailile héag fear bhána go. Tá fear réilech an tosig nó sé tastal butha. An fear sinna nó dohartaigh. Nó dohartaigh stig a tebh stig den dahad a cúigan is tá fear heb na lábh deisige ach tein se go dtí heb na lábh clé. Achor sád na líróide, Paulo Casada tras nach fada le Garrett McKinless, Garrett le líróid áling isteach an sáth, mí lína dahad agus an lína dahad briste. Ó, pass áling an son nach na morca céimena tóca ag fear chuide an son. Má sa mar a chú, cmád smacht ar chóir sí an son agus caig mar sa chiad. Nei núd an sa in nire tá. Nant rúd a búide a táú a móthir Páirc Tráchtaire. Inis Brian O'Connell trasna ag brád ag an sa. Brád ag arbach, go fada le brád ag eile. Trasna Páirc agus na nág spás fuite ag tíornán ó Madáin. Tíornán, Joch pass lábach, bailithe faoi éire Gearóid McKiernan. Gearóid McKiernan a móthir a déobh lín. Chun sé siar ag dtí tíornán ó Madáin uair a bháin eile agus é ag McVitie inis. McVitie agus an héandó $3 ag fear an Cabhán tá duire ag crocha haimpeir an lína dahad an son. Sást an Cabhán nach mád amach an son más féidir ar rúthar inis tá ó brád ag eile sin osín. Tá osín a tachtú go canna glas. Mar há déntaige le cúpla cléthe nuas seasin san mór haimpeir ar an lína dahad. Chuann sé an brú an son ar an lína dahad. Agus a gáid brú go má sin tactic sin fiáin. Níl aon den á lára gon Cabhán tá fear tachtanis sin fear sin na ón ó cléirigh tá sé bailithe ag ón. sé tach faoi bhrú ach ní héon bhrú go é. An sé soncach leanann sé raig tá sé níos sig síthú. Tá síthú brábal tú róthir dhéanamh tríd a lárach be sé dochar inna chuna glas is sin íana Tráchtaire inniuh. Ó bailithe go hálan an son ag fear chuide an lámh imethe Harris an Ghóling an son ag McVitie chu McVitie bheith cuaireacht an enam tóca Hanna féin bín McVitie nacháid ar a Páirc ag an nach ní anna sé stig rómhinnig bailín sé líróid agus chun sé take listeach agus mí leis tá sé níos McKinless. Ag na Grogan díreach trí de lár ní réon na tacht an Cabhán mar be siad Harris an lína ní leach trúra chu stig ach bailé stig ag an fear i lár buí déanta go háling an son ag Brian O'Connell tá siad ar rúthir ríist Brian O'Donoghue isteach go dasí sin McVitie frach leis fain sé son sa gá well ní aon ar an réitóir lena míidir aigling McVitie híos ar líróid bailithe go háling aige tá an drama an déblin rá go bhaigh se ón dalahé agus tá sé sin ráite ag an réitóir inis chomá canna glas inis Chofada amach le McGrogan a tacht faoi bhrú. Trasna bháin eile dí rúirí ó míanán. Ní leach trúir an Cabhán ar an déhheile den fáir, cá siad go léir cúlathe, tá an Cabhán a chur an brú haimpeir an dahad a cuaig, a duire an dahad. Mád míid súdar na tacticí a ríist im léana leis na rialach an nua, tá neart tríláil a dul raig ag gachcúnta ó hebh conas gur féidir na tacticí nua seo a chur a bhaim. Tá tacht tríd uairháin eile tá brú tacht ortha go héamh na lámh a clé inis tá seans ag lachlan ó Marí agus tá seans sin tógtha agus cúnta a chuide inis chun ceann don giadúir Tráchtaire inniu a gáú me déag agus 9 second déag imethe ar an glógan sa i Báirt na Ceailteach an kickamach gear tógtha ríist an Cabhán iad a gúsáid an tactic sin go húntaach Ciarán ó Brád inis ar rúthir a tacht tríd láir déanta go háling aige tá sé chuiristeach an istí McKiernan ar an fethe héan leis an cos clé bhfuil sé sin dul an trasnán bheith sé go háling mar scóir amach sé cuitige ach níl an ciad iirecht curtha ar fóríl ag an Cabhán Tráchtaire inniuh tá pointe fuite ag cos clé Gearóid McKiernan gdí seo nach an ceann sin curtha ar clé agus ar fóríl. Gocan sé lorug den éigen rá sé fada leis an gceann sa stónam téan. Harrison lína le lína briste síos trú an Cabhán taobhír den íróideach ní raibh fearháin chun tosaigh agus deireadh gach banistóir sinna caiig fear a bheith chun tosaigh chun é bhailú den brise tá sé fuite ag deireadh tá ítan ó dohairt ag ar rúthir uairháin eile. Tá sé an fethe héan tá neart spás an sa fuite ag 9 lochlan fear na cúile ach an iireach sin curtha
clé agus fóríl ag Niall. Troch íirecht ag siúd, ní bheith sé ó hásta sin ar agus clé. Agus an Cabhán well tá déanta go maithe leis na ceann garaide go dtí seo agus déanta go maithe chu ríist fain siad an spás tá bhí stig den 15 agus 65 agus déanta go slachfar ríist tá Jason McLaughlin is sé rothar chun séisteach go fada le tíorná na Madána agus well pásáling tha seansan istigh me Kieran mas féad leis ceann eile a aimsú an ceann seo fuitige ceann chur ar fórí díreach ribh seo a dhá fointin is ag Gerald McKiernan agus cóscóir going a ríist an sa in nuire agus 9 second in iad ceanú me déag imethe ar an glogan sá Tráchtaire bégan de sé me gochan dul fada uairháin eile well sunk áling an son ar an líróid déanta go slachfar ag ón ó cléirigh agus an Cabhán na teachta ríist de teach tríd an láran sá tá brádaigh tá seansa go brádaigh ar cúil ach troch íirecht ar clé agus ar fóil riil Dá meach sé níos mór clé bheith fear feitige dá meach sé níos mór dheis a bheith cúil aige ach troch íirecht an son bhfuil neart spás a feitige ná ar caribh lads a deiread an count sin ach tá siad a teach faoi bhrú maiteach an sa das na kickin amach níl éon rud éas go teachta sé mo gochan a Tráchtaire inniuh ten sé fada uairháin eile well má hátó riamh faoi bhrú chumachtaí Conor Glass ach fiúán Conor Glass ní féidir leis sé aimsú tá sé inis ag osisiún ó brád ag sa fear tracht tríd an láran san mas féidir leis nó raibh sé héin tá sé imime leis héin agus tá doran sin churid ar chlé agus ar fóil riil well caiigh an Cabhán na híireachtaí seo a thógan de há trí ceann churid ar fóirí leistigh de 5 númad agus cé go bhfuil an Ceallaigh acu agus cé go bhfuil brú mór ó goracha caitheadh siad na ceann sin thógant troch íirecht ar chúil agus gá ceann éasca go leor chutha ar chlé agus ar fóiríl a Tráchtaire inis faoi dheire tá duire a dul garid go leor leis an kickin amach agus ag aibbrú níos fearrthó bhí fearr lorug chomá ní raibh ribh seo ná riire an don bhfuil mainte gaiir ó hása le cuasaí mar a háfú láthair agus cén fág go mech hí ar má go leor an teachtain scate in ag chunta lú hí an lú díreach ar báir ach ná riire tá is mú tá stáil bhfuil na háisiil chun an cléthe seo a chuocht nó amach a brú teach brú lethach á ráid ag an réitó tá tróir mó hampur ar fearr a chuide bhfuil sé planta chu ní a fearr a luí ar fearr eile agus is tócha go gafristeach an líróid seo sin é chunné a chaamach bhí tróir mór hampur ar fearr a chuide an sánach ní ráidirábhat an líróid áid sé inis i lábh Tomás ó mar a chuúil gus caiigh Tomás isteach tá Conor Glass istigh uairháin eile ní sé feite go nuair se ach go míad leach breithech ar an gansaí agus mar sin tha seans ag duire agus leis an réoch sin a choróigh leo cheapá go bhfuil ana seans go is seo a chur thar an trasná tá fó mó lábh clé leis an ghaoch. Sí dul an trasná chun Johnna David in fort ana hása leis an gail sin a chuna T4 den cúil ana hása leis sin chumá agus chun brat a ráiste áirithe Tráchtaire. Agus duine inis gáfuintach an tosa. Láiríist an Gabhán anna éasca dul tríd láir a caiith siad na scóirna aimsú ó brádaigh inis le iirecht blocáilte síos go deas éasca an son McVitie ag tachtain uair seo an count sin fuite ag bhí sé tastáil pointe ar a laid ag tastáil mhutha faoin drá seo an Ceallaigh formhór na Ceallaigh formhór na deisna acha ach iad fós a pointe amháin chun cúil ach brú maiteach tá níos mú brú tastáil sé mo gochan inis tá sé fós a lorug cláid chun roch ní léon na roch ní léon na lorug raibh sé fada uairháin eile ach níl sé gaibbrú amachtómh go dtí seo agus ní aibbrú an count sin amach ach an irid tha neart le déanamh an son ag Ciarán Mína agus an
Iran legs na seachtaí amach Roinn mar lín an kickach a gaibrú go róhádó me sa chéad chuig nu déag péisce éis sa chluise 8 nu déag agus 26 second imethe an glogan sa in nuide agus an cabháin óháin eile le sellh na níróide ifir a dógadí ifir a ceair cána go brád an iste sellh trasna go fada le Domhnaigh tras na Páirc tá trúróghir tehistí ina lechéin agus gatainna eile a coolla inis. Tachan ceint tá crothúr ó brád a gír brisisteach ní léon seansaige dul tríd fér chuide an son. Ceann mór áard trasan na Páirc ní mórrán an cabháin na frachan. Tá Jason McLaughlin an ceann sin aim siút tá sé déanta aige. Tá trúr an cabháin agus trúr ó chuide an déhheile an fór. Sin féidir is le níá tá duire a dul fearr ar air agus tá síthúnis gír a rud éigeanta ebrú. Beadmach déntaige í Forbes déanamh sór chosan deir an son ach tá seansaige leis an gos clé ceann mór áard tá sí dul sí chun brise dasí sin á feite go háling san éir an son ag fearr a chuide agus a brisin siad amach drochaíirecht an son ó síthú agus duire in isise tacht. Well céine chun mór an sellh agus ní mór an brú a chur a chu tána scóir na feite go tá si de brise go tapig nuair gur féidir agus tá sé ebrú amach goach op Tráchtaire inniuh. Trasna is cho fada le Paulo Cassada. Paulo an dahad a cúig. Ní mórrán ó sa chóir amach, sé sír stocha agus ten sé cinnte. An cabháin a chur brú nach chuide a cairn den fórc seo Tráchtaire inniuh. Feite ríiste Paulo Cassada. Déanta go hála agus snasfar ag siúd. Chur cho fada le McKinnis tehistí den dahad nar cos céim tócaige go seansan is beidir a cúlú níos brú tá Paulo Cassada. Níige sinna chur an trasnáin ibre dóéag do chuide le nachchiad pointe Tráchtaire inniuh agus duire uairháin eile pe deise ein siad fein siad pointe nó cúl nó ráfuinte as. An cabháin is se gaiir níos dochre ag líam ó brád ag leis na kicin amach cá sé dul fada ach tá canar glas a frachan chun se a suncar an líróid sin agus tá sé briste síos go fada ar deir fear chuide a tá tógach an talún go míid deach agus duire is se tachan cein. Ní éon marcála dul a roiig an sa agus tá sé feite ná luchan is tá neartscóráta get Tráchtaire inniuh chun sé ceann sin isteach dasí sin a seansar faointe uairháin eile do chuide agus é sin aimsethe uairháin eile ag duire chun brise tapig sin ag ebrúcháh an tamaigh agus coolathe an cabháin. Well tá sé ana jochar ar dailá leis éan ó dahartaigh na chiad faointe a Tráchtaire inniuh agus mar sin trí faointe idir na fóin an sa i Báirc na Ceallaigh. Ceann mór ada tócha an son ag líam ó brádaigh ach róada. Ní ceann geara ag ebrúdómh den cíal cúpla númadach ní siad ag ebrúch óban is agus duire uairháin eile ar an ansaí. Níos muide an uair seo tá cabháin cúlathe níos fearr ach fós tá fir breise an sás an súil le haimp na Páirc agus tá Brendan Rodgers ar an líróid a beidir an dara uair Tráchtaire inniuh. Bhí díreach trúr bertig an cabháin ar an déhheile an fórg ach ní raibh sé feice ag an réitúir lena sé roiig leis an nó tá sé feice aige bhí síthú in ag dulsús na Páirc so ní achar sé bheith ach ní raibh bert don cabháin ar thaobh na lábh deise mar sin tá deis das éasca an sa ag duire an bearna seo a bhéadú dí ceire faointe agus well bheith lochbánistíocht ar ó hásta sin. Ní achar an réitóir é a chanig an slua an sa in nuair éag an in álas agus síthú na sós na Páirc ríist ach tá trúr an cabháin is an déobh ceart den Páirc. Bhí mí hiiscin down an son stólam agus tá duireach an iirecht an háfuointe an sa a aimsú más féidir ó. Tá an réach leidathe pí sin agus ceapá gur a bé sin an smaoineh tá fér den gaan seo a fósteach go glóir. Tá na cosa aici a bhfuil sin a an trasnáin tá go dainn ráfuointe feite ag Shane McGuigan an son agus inis leads 5 pointe idir fóin a há fethe dó númad agus 10 second imethe an sa in éire ag éirí go má leis an éireann baile cé go bhfuil
cinnte deise heile déanamh bhfuil an chéad cléithead den chréibh a bheith ar siúl díreach a gceann an slúna ceir seachtaí is tóir an ceir seachtaí sinna 8 lá déag ebrán beag duine dulchan Páirc in ag aontar me gluthe canis ola ha merkli den có ribbe seo main siad an bua in neomh tá seansa có dulchan ceangadí Sraith héin sin an príomhrad a há tastáid a bhtha ón gluthe agus ón séasúr sa Sraith agus fighte an son ceann í ceann eile fighte ag Shane McGuigan tá ag éirí go má leis 3 iirecht agus 3 scór fighte ag a siú Tráchtaire in neomh náirt spás a gláds duire taobh stig de leach an Cabhán Tráchtaire Tá siad ana chud dhéanamh iad héin agus iad san I gimmar te gluthe ceirú ceannas ola in ag muoineáin a glúnóis ar an naú déag ebrán. Netla déanamh ag an dá ar an seo ha siad a ggéire ola a bhóchant gan é an áras agus ana dheochar in bhíana. An ceangan is tá sin ó brád sin an leachlína tá fear tras na Páirc mas féad leis aimsú an fear sin fighte agus an fear sin na Ciarán Ó Bráda go tacht stig den 15 stoppin sin tá an cosanta duire I bhd níos fearna an Cabhán caafar sin rá a Tráchtaire in neomh. Seileh inis sin Ó Bráda fáidir an McKiernan tá McKiernan treis háfointe aimsú Tráchtaire in neomh tá sin is McVeigh ní sé Dod in éach go fór, tógann sé an cos céim Tá Berto chuide ó sa chóirimach agus cúlíonn sé go fadara a sin Ó Bráda. Sin amach go dtí ó Lainsigh. Lainsigh tras na Páirce. Ní féidir le I bhrí sé tacht a sé gafa té fíor den líne, is féidir leis imeachtain is. Ó Bráda. Tras an dtí ó Lainsigh. Ó Bráda. Cúlíonn sé. Sa Cabhán bhfuil sé ana dheochar an cosan seo bhí sé síos. Tá McVeigh gur rud éigean de chruthú ach tá fear an Cabhán a bhí le dulchan ceann fear sin na Nailo Cairlán tréis tiise an Páirc tá McVeigh tréis san gile thabhairt de fear eile. Tá sé bh cuairnach tá anam tóca hena féin. Ach duire inis ar ansaí uair amháin eile. Tachan ceangan is tá ifir fethe héin sin rúí ó míonán, stoppin sé ag an 15 ar an spotta. Tá trúir ó ghuiire trasna ceantas na fér sin ná Conor Glass. Tá sé Conor Glass inis tá ceann ísir choristeach aige. Dí McGuigan is tólam a héag na lábh clé ha sé seochan tiise mísir go leor leis an dorn an son tháinig sé McGuckan amach agus tá sé inisig fir an Cabhánach dain séireach go leor an son. An chiad íireach le tamil fada a bhí ag Cúnta ghuiire náir bhór ar scór es. Jason McLaughlin is tachan ceann. Gur trasna go fada le Cruthúr Ó Bráda. Is sé Ciarán Ó Bráda. Síú. An trochaíocht na sanna síú. Agus Déire. Tachtamach uair bháin eile, ní leach trúr chun ceann achas a raibh siad tras na Páirc tá sé barthaine sig rúí ó míonán tá rúí tréis ceann chur ar fóirí leach tá neart déantacha ar an déobh siad an fórt Tráchtaire in neomh suas síos na Páirc a tháinig sé isteach déanach de ón Macabhaí Tráchtaire in neomh. Tá sé Conor Glass agus chun Conor cho fada le McKinnon is le ceann dain séireach isteach tá spás fighte glads duire más féidir le rud éigean de aimsún sin troch braba ríist agus blocá áling síos genta ar chos McGuigan an son ag Cormac Ó Bráda agus hán cosint tréis éirí beáí níos fearr an Cabhán bhí sé testáil go géirmhtha tá duire ag gur rudaí óntacha a ebrú taobh stig leis na kicin a garidir sin éisteach taobh stig den ceirde agus fethe héan agus tá tréis éirí lo go dtí seo Tráchtaire ach ní éirí lo an uair sin síú níos le seileh chuann sé cho fada le ó Lainsigh tá sé muilethe síos a ríiste an Cabhán an áíre cai siad brise tríd mar a déanta go cúpla Babhta sa leach seo tá cúla testáil bhtha cheapá an
An bhearna seo a laidú faoin drá seo, tá sin is go sin ó brádaigh, ar sin cho fada le ó Madáin. Ó Madáin is casa áling ag ó Madáin, tá deisige leis an dorna seo chun han trastáin agus é denta aige. Tíanán ó Madáin an dara faointe ag siúd, an tríú faointe ón dorn faointe ag an Cabhán. Níd si dro hásan ag kicine a múra a hógan cin a chuil an réich in aig Tráchtaire in Jolfach. Tá sé ag aibrú chomh níos, mar bhí mar rán í slótha tá Darragh McVeety a dribblóid an so, is tódum. Tá rud éigen teile feice an réitóir nach chun feice gan is tódum go tóga chun anam a ribh seo chomh maith há cárta chun Tráchtaire sé agus tá cárta fáite ag McVeety Tráchtaire in Jolfach. Nacht fuinne bhí go dádó agus dyn sin hart aibre ar a barc faintin na cúdas na cúdaíní a chomada sin tá sé anahásta cosintí anamh in san lína lán Tosí chomá. Dúir le seileh tá gaiirí níos fearla leis na kicin amach goide Tráchtaire. Bhí sé an sannig na gluchlan. An is tachan ceintá McKinnis. Tá McKinnis Spás agus pás áil an chuiristeach aige. Nis fir roiide tataisteach leis an doran nuair sin tógann sé an cinenne éascan sin Shane McGuigan. Well tá Shane Sraith anna chluithe a immert an so in san chiad leach de Babhta a 7 Roinn a 2. Mórtas Allianz Tráchtaire agus náíre eisian an difríocht idir an Doire an haar aon den eile Tráchtaire in Jomh. 6 faointe idir na fórna uairháin eile 28 nómad agus 35 second imethe an so ar an glog in ire. An is McVeety, cá sé rud éigen de aibrú, tá rud éigen de tastáil go géirúthe ó brád an is ach troch pass ach bhuair sé sonc sa drám. Well, ní McKinnis ró hásta lei sin. In go sé tuirseach bhí sé tá sé tuirseach don láha ar na cosa aige bhí sé roir an déhhead an fátííar nómad ó hen an sondarach sé reis agus tá ná le tógant aige thug sé song sa drám Ciarán ó brádaigh tógach an talún agus an seansanis ag Gearóid McKiernan é seo chur thar an traslan uairháin eile leis an cos léan tríú faointe fuite ag go bhfear mór i stigá láir Páirc agus 5 faointe idir na fórna an so héanana go dtí 7 buinte 29 nómad agus 27 second imethe ar an glog an so in nire agus sé me gocan an is. Well, bhí brúntaach a Tráchtaire sa chiad a 5 nómad 10 ach tá an cicamach feabhsa go mór in na ceann gairid ach cá sé dul fada uairháin eile an uair seo i dul Harris a imróir héin agus é bailithe ag ó brádaigh. Ó brádaigh istigh dí ó brádaigh eile. Tá nó brádaigh sa gá Tráchtaire. Tá sé is ag Naidó Caroline. Naidó Caroline ag an dahadach ní sé sásta an deise hógan. Tá sé ag McVeety. Tá McVeety ábhad a casa agus brise trídach le Bertos a chóir tá sé níos dochara. Tá sé níos ag Gearóid McKiernan treéis sárábrí anamh Tráchtaire in Jomh. Cíimiid mar a sé leis an cosíéis an uair seo. Well, ní héanród choé cos clé nó cosíéis. Ceire faointe fáite ag a bhfear mór Gearóid McKiernan Tráchtaire in Jomh. Cad é mar immert ní bhah pointe bháin fáitige sa chluthe an tatan sicáte sa chluthe I lig agus tá ceire faointe fáitige leachtas na scórna don Cabhán Tráchtaire teibhistí de 31 nómad an so. Tá sé lorg den éigent, cá sé dul garid uairháin eile, tá sé sin gaiirí chó. Tá sunk feite an son nach Jason McLaughlin nach Lenny Doring a tacht tríd láir inis tá Brendan Rodgers. Trasan na Páirc inis agus é feite ag Paul ó Cassidy. Paul teibhistí den 15 be sé sásta goróir na heispántas go dtí seo pointe fuitige agus neart crotha ag Tráchtaire in Jomh. Tána kicin isteach an 15 an sa ag deire Tráchtaire díreach go húntaach caafar ará. Tá sé níos ag McKinnis ní dhéana sé lehéad tá beáín spás feite teibhistí go dochart ach cúlín sé cá ag deire muú sios tá an Cabhán déanamh job níos fearr ar an gosint an sa le cúpla nómad an nuas mar bhí deire déanamh job úntaach an san leis na kicin isteach chun beidir 15 beidir 5 méidir isteach ó fada leis an fethe héan a déanamh anachchuid de máiste an son ach tá feabhsathe go mór. Tá anis sé go dohartaí. Pasan áling a teibhistí den lína 10 méidir Tráchtaire ag deire ach tá an Cabhán a chu blúntaach tá 5 go mór hampel a fearchaid in í féidir éis dul in éáid an cosint feabhsa go mór an Cabhán agus brisin siú go tapig Ciarán ó brádaigh ach tá fear gorta stóir an suir an dalamh tá cruthú ó brádaigh gorta tá bhlún gorta pí sin na stóram tá
crothúir híos tá sé nig puinte an siús sa chléthe seo hena féin anna cheonnachar ige mór haimpil Lár Páirce tá fearr onad réig le teachtaisteach an so troch gar túin san tá rábha ar a blugan Nadidir cad a hála stig nadidir raibh an cos faoi fearr chuide an son nó péire a hála sé síos beidir go me sé cearcaúir beag de feiscin tá Lads untra ag an Cabhán agus óga le teachtaisteach Tráchtaire má háisiad a teastáil Ciarán ó Brád ag eile ar in 90 chuna sé isteach an teachtais chatte agus chuir sé taispántas úntach ar siúlach gan áras dúire go más dócha begáí níos láidre na héadí Seán Mac an óige ar an déobhlín agus crothúir na closci le teacht amach dil sé an teachtain scate ar cúpla númad is dólamach tá sé le fileag puinte ag an Tráchtaire in Neomh agus beise go húntaach crothúir eiscint ar a Páirc úr a bháin eile. Tá mar bhí mar rá na scórna sa chluthí eile ó héamh Corcaigh agus Tyrone sin an cluiche is táchtaí is dólam de lads chuide Tráchtaire in Neomh caiigh Corcaigh caiúnt an son in ag Tyrone an Cabhán beisi de cumád lethúil ar cluiche mar is dócha an príomhcluiche dó siúd ná Ceallaigh agus an lú so má chaileann an Cabhán Tráchtaire agus má bhuain Ceallaigh beisi de driblóid ach Ceallaigh I gimmert na cúnta an lú so sé go romig go scóirníomh ag le hámach tána cluichí eile le feiscint gan é áras chumá má bhuamh dul seaasna feag núman do bhóch tá míad reis buchas mór a dír agus selleh ag an Cabhán chuir trasa neachspás an sáid fear an Cabhán chuir sinna bailú sin necvíí a sé tríéis teispáintas úntach ach fíochfar a chuir siúil Tráchtaire in Neomh chuiristeach go fada le Medáin th cháfaointe Medáin th sé taobhstig den 10 chuirnis go fada le ó Brád eile sin ó Brád ag sin taobhstig den 14 ach tá fearr mór chuna glasú sa chóir amach ach ní éon dó siúd é agus chuann sé leis an kitó Haran teorin é an chiad puinte fuite sin. Mar sin taobhstig de 5 númad á mar imethe ó sé chuirí idir na fóinne go dtí díreach cúla bháin 32 númad agus 42 ar an glog an sa nire 32 númad agus 42 agus tá an clog stoppa tá an réiteúir ag leabhart le fearr eile ón Cabhán Tyrone ó Medáin an uair seo agus cárta buí a feite ag Tyrone ó Medáin agus fearr a chuide chuma an fearr sin ná Páirc na Grógan mar sin trúr ar cártaí buí cluiche fíochfar a mthn san Tráchtaire tá neart le nimar cho ní réon clú ag an leid seo cén scór na há tréis tarlú in sna cluichí eile agus be gach scór cinúnach agus gach líróid agus gach brise an count sin ima Harris gachtain bailithe faoiare ag fearr chuide an fearr sin na Niall Lochlan tá Niall tréis cluiche úntach immert go dtí seo chuir siar go dtí Conor Glass agus cho fadan is le ó Cassidy tá cúigar ó chuide frachta sin író tá sé feitiigh den bhánacha sin ó dohartaigh taobhstig den 10 an sin den 10 tá sé fágad siar aige tá sé inis ag Lochlan ó Morí bhfuil sé sin chortha tá ar dhéis agus ar fóríl drochaíocht an son ag Lochlan an ciad ceann curtha ar fóríl agus siúd agus creidinú ná creidin le 8 ceann curtha ar fóríl ag duire Tráchtaire in Neomh. An kick amach a tachtolí ó Brád ag tána Roinn is súla gachtainna tá sé bailithe ag McVeety cad é mar cluiche agus taispáintas a chuiristeach ag a siúd bhuair sé an soncuil déis grúpla sonca chuiristeach Tráchtaire a bhuair sé cheann éon an son ó Conor Glass an Cabhán inis ag tacht tríd Manuel Síhu Manuel an sé siire Síhu eile ar a déobhlína Tráchtaire chumá Ciarán ó Brád ag arbach tacht tríd láir ach scóir eile go háning róchan é laidú go dtí gír cá faointe nó níos lú a tachan ceann inis tá Páirc go Leinsigh bhuair sé sunk beag sa chúl tá neart spás an sa ag Manuel Síhu caigur féidir leis crothú níl mór an na bogad tá siad tréachta le an sa níl a cúpla númad dul an sa in san chiad leach
Síú leis an doran, well, genta go maithe bhí fearr faoi roch Roinn O'Donoghue, bhí Roinn ciún go dtí seo sa chluthe an féad leis pointe aimsú, ní féidir ní dóram, an count sin chutha chlé agus fórí ní mór an genta Roinn be gomráid le fearr eile i Lord Páirc Garród na Kieran hat treis ceithre fointe aimsú Tráchtaire bheith pointe óháin go hálan an sa agus 3 fointe idir na fórne hat trocha cearnú agus 20 second imimehan sa an glog. Ceann mór áda a ríist ó Magochan agus badathe a ríist ag fearn Cabhán. Ní na ceann foiide seo ag obair chomh Tráchtaire. Caitheadh siad brise tapig, ní éireoig go an uair seo. Tá sé treis imeacht ó lábha as sin ó brádaigh agus tá duire in is gíre tachtan tapig. Tá sé canar glas. Tá fear nach chá. Tá sé bailé ceann óháin na Kimmis. Tá na Kimmis tógach an talún agus sunú ó breise feite ar an dalamh chomá. Well, níl slúr ó hása leis an gceann sin agus is dóna go bhfuil cáirta tiltte an son. Cathú ó brádaigh thug sé an talamh agus thug sé sonc ar an dalamh. De fearr a bhuiile chomá. Neidir is sé feice an réitóir. Cathú ó brádaigh beidir a dribblóid an son, ní chóró sé seáil hat trocha ceann agus 17 second in mehan son. Níl an slúr ó hásta leis sin ach tá an cárta buí fuite ag Cathú ó brádaigh sin an tríú cárta buí do lads an Cabhán. Garrett McGuinness, well, another chuiste bheith sin ach bhí fearr an sa ar an maic rá an féidir an riamh sin a bhíú. Tá sló an sa áda go mór inis in íag an ceann sin, tá sló a tastáil, tá gachar a tastáil ó ghiire chun an cléithe seo a bhuachant mar tá Cabhán go má baide. Tá sé choristeach an canar glas, tá sé badathe go hálan an son agus go slachar ag Doire na Clísí, tá sé tógach an talúnach lena míad ráig deir an réitóir, tá sé inis ag ó brádaigh ceann mór choristeach aige ó stigdí fearr mórach an darn an son ó fearr a ghiire tréis sé sin aimsú go sin deire an chluthe bheith scór eile go hálan de Garród na Kieran a hat tréis taspáintas den chiad sco a choristeach an Cabhán go dtí seo Tráchtaire le ceithre fointe as an naid feite ag siúd. Well, dire nuair a bhórna tosathe dhéanad ar sár job istigh naid Lochlann Shane McGuigan agus Lachlan Murray in ag ard obair a dhéanamh istigh an son ó tríteach de cóideach Tráchtaire tá pointe fuite ag Polo Cassidy agus Ethan ó Doherty chomá ach gan ach cúl idir na fórne neart le dálan sa trocha cúig nuamad splódrach eile os ar gcóramach. Seicáirigí na scórna i Lagos na cluichí eile déine mé héin agus déine mé na mataí ar sin chomá chun go gíimiid céráid chun ceang ó Babhta a dó á Babhta 7 agus Roinn a dó agus cé a raig síos dí Roinn a 3 an bhliain se chuin nílach trocha cúig nuamad ann chun an cheist sin a ragart. Fágam mé siúr fe cúpla nuamad a cháirde ach ná téigh in éáid. We are going to have Dire gan éon áras Tráchtaire nu an neachla déanamh big lads Cabhán chun is sin athhrú an deisian tóca ag Cathú ó brádaigh agus bhí si Tittenham trasnán táid. Síú siar tíú nó dáin leis an cos clé bhfuil ceann eile feite go tá baid de ceann eile leis an cos clé. Rory Forbes stig chofada le Ethan ó Doherty agus pass násta choristeach again san nach drochbrach le cool well an troch. Tacht 3 dúrhhaine tá brú Tráchtaire go héad na lábh clé inis tá seans ag Lachlan ó Marie agus tá sean. Sí dul an trasnán tá Johnna David in fort an hása leis an gail sin a tá T4 den scóirna aimsú ó brádaigh inis le iirecht blokáilt is síos go éas gon son McVitie ag tachtan ó seo an count sin fuite ag a bhí sé tas naid Lachlan is tá neart scóráilta get Tráchtaire na nuamh chun sin count sin isteach dasí se le seansa faointe uairháin eile do chuide agus é sin. Tá na cosa aici bhfuil sin a an trasnán tá go dain hastáid a bhtha ón gluthe agus ón séasúr sa sra agus eile feite an son ceann í ceann na Kieran treis sórábrí anamh Tráchtaire na nuamh cíimiid mar a háise leis an coshéis an uair seo well ní héanód choé cos clé nó coshéis ceithre faointe
mór haimpel na tíre Tráchtaire in Jobh, ha mí cumad súl géir na cluichí eile a hat tharlú tíreach an ish in Roinn dó. Ach, in áíre har réonar deile tá an cluiche seo lebóchant ag an dá an Tráchtaire in Jobh. Tá Roinn cortaí buí, ceirichéing san umláin chuirthamach ag an réiteoir Tomás Murachú ó Ghaillimh godí seo. Ná sin seansan go méid fearr imethe ón Páirc mar tá caibhreann fíochfar tharlú a mutan san an Páirc Tráchtaire in Jobh. Ha mé dtír fíoch haimpel bhfuil éon aithrithe an so ag leathaim, ní léonrad feice gom godí seo agus ní léonrad ráite ón déobh líne ach cumad míad súlamach de sin tá na fórnach a bhí gimmart ag leathaim fós an mhuiir Páirc ag imeacht díag ar níag. Stóchan na scór na eile tá 37 númad imethe ag léthe í bháile agus cúnta na mí agus na mí chun thosaigh an son le 7 pointe híos in í bháile cumad míad súlar an gceann sin. Ó héamh Corcaigh agus Tyrone tá Corcaigh inis pointe chun tosaigh ach tá sé congrach go leor an son díreach pointe idir na fórna cumad mé sibhar an ólas ó héamh na scórnaí ach fidimid ar an gléithe Tráchtaire in Jobh an cíadíocht ag an Cabhán an cíadíocht sin tóca ag Tyrone ó Madánach an ceann sin imethe ar fóríd an cíad ceann chuirthe ar fóríd ag Tyrone godí seo tá 2 pointe fachta aige tá 3 pointe idir na fórna Tráchtaire ha sé sin faoi dhearra ha ceann ada búirte ag Dire, ní a gaiide róháil leis na ceang ada ón cicamach Tráchtaire in Jobh a sin feabhsacha inis ar róirtá ítan na dáirdaigh leis an ceann sin ach an ceann sin cho má ar héamh na lábh deise agus ar fóríl há droch íirecht má se ón dá iarn ha gach pointe a testáil ag ceapá níl dire sláán raibhann na cotínta go mór ribh gur thosca an cléthe ach an Cabhán a gimmart go thúntaach a godí seo Tráchtaire. Leis de choristeach bhad níos mú soncaní, bhad níos mú brú a teachtartha ach an cúil sin an difriocht idir na fórna godí seo. Teachtanis tá Jason McLaughlin. Jason McLaughlin na ceann áir dain séireach go leor imethe ó smacht fearr an Cabhán an son agus dire inis bhí ceithre mór haimpel ar a teachtamach tá Garrett McKinless. Tá Garrett go thúntaach in san chiad leach ar róthirí so síos na Páirce. Tá sé sinna testáil buthe a ríist in san dair leach a tachan ceann inis tá Nail Lochlan stócha, sin é Nail chuir cho fadra Conor Glass. Conor stig, we shall ar goríis, níl nach fearháin tebistig den fethe héan ag dire. Balahanis ag fearán, an fearán sin nach Crothóir McCloskey á Crothóir ar eis. Faoi dhearra sin rud úntaach, so Crothóir McCloskey stig, nadidir cétha imethe rá siúd. Ach tá Crothóir ar eis. Dire inis, ítan ó dáhartaí. Shane McGuigan. Songfáitig Shane. Fannin Shane síos songfáitig sa chluigean dleathach go leor. Dhearing é ach éonrad mar sin den chluigean inis, stoppa míad an clog, stoppa míad an cléthe a ránúmad agus sampl 5 secondíag imethe an sa ar an clog, tá an clog fós a roch. Cé gur stoppan réiteoiréis, sé stoppan is ag ránúmad agus 9 secondíag an sa. In nuire agus fearr chuide híos ar an dálamh began sellh ag an Cabhán ar idirmíd ar an gléas. So dúr cúpa scór eile íomhan sa. Tá neart teachtasteach ó Roinn 3 agus Roinn 4 chomá a cho héamh Roinn 2 a míad cumad súil níos céire ar sin tá Tyrone inis lads chun tosaigh. So Tyrone inis 2 pointe chun tosaigh ar Corca tá 39 númad imethe an son 2 pointe idir na fórna má bhuain Tyrone ar Corca so má anan an scór mar a ggéana an son agus mar a ggéana an sa beag dire ag dulchan ceang dí Babhta canis Roinn 2 agus stochan níos tachtaí na éonar dul sustí Roinn héan an bhliain siúchóing so cumad míad súil go háirithe ar an gluthe sin ó héamh Ceallaigh in aig an lú well stóna go méid Cabhán sa bháilta go leor tá 5 pointe idir na fórna an son ag an lú ag bóchan éasca go leor 39 númad imethe tá 5 númad fóstadal sa chléthe sin so déiteach rud dhearú 3 númad ní feithe. So seo an Cabhán ha began in spásacha be siad fósa leir cóscóir nó bua
an soch an gachar de chin tú dómh. Ó casa áling an son ó Gearóid McKiernan ní reis sásta níocht do hógan den uair sin. An Cabhán is le ó Lainsigh broiteach dín tebhlín a reis go dtí Manuid síú uairháin eile tehistigh den dach cóig níl mór anna boga tehistigh chó tá sé tafaí bhrúinis tá sé sásta le héanach sleánan sé an dalamh tá na mar go coiscéil an tócha agus tá canna glas an is le sellh ten sé siar Deidir beidir sásta an scóir chumád mar a há iireach sé go mór hómh tá pointí breise den scothachá níos múna éon ar an eile gan áras is tócha an bua sin in ag corca an bua is táchtaí ó heaven lá an óbhé mar bhóidir neart pointí breise so má há trí ar an scóir céanna réisiúil an ceang agus ó heh ceannaí a ceann bhóidir ar corcan lá céanna so péad a Harlín ó heh na pointí breise agus ó heh an head-to-head nó ceannaí a ceann tá deire a fíochan go maith mar a háfuil láthair ach in áiríre caiigh tíróin bóchant Tachan ceangan is tá Garth McKinnis fágus siarige agus iirecht allmhór sa a tacht ó lads chuide tá seach an titim ísir golóir beagnach an 15 méadar amach an son é tite ní léon scór feitin sa ceirnúmad agus 10 second imethe in san chiad in san dara leach chud an dara leach agus ní léon scór in áiríre tá an slua a há beag golóir Dína rásin an solam ag lehabham de gnách bin an átsá láin da cléhí allmhór mar seo ach is tólam gur chur an cailún sin in ag an lú isteach go mór ar an slua agus ní stig. So tá Crothóir McCluskey stig agus tá Matthew O'Donoghue is tólam imethe i bhar fethe de chuire. Sin an tain athrú is tólam tá an Cabhán mar a há agus mar a bhí tachan ceangan is tá Ciarán ó Brádaigh tuigeann Ciarán go gáir ag na chrothú agus má tha fearán chun rud a chrothú is éis atá ann tá sé fága aige go dtí fearan cluthe go dtí seo a Gearóid McKiernan tá Gearóid tréis ceir faointe aimsú bheith sé anna hása le ceann breise bhfuil fíochar sin de air mór tá sé brábal a casa agus é chuir siar go siúd go dtí siú trasanistí Dara McVitie chuir sé isteach anna heispántas sa chiad leachach tá sé carta buí so beag ar bheith beála níos cuairimí in san leach seo tá cóigur déag tastáil Cabhán chun an cléthe seo a chríocht nó amach gan éon áras leat tá si de tachan ceang tá si tehirstigh den dacha tá seanan is cheappa ag Pólo Casa níthe a choisín ó Brádaigh an ceann seo aimsú agus tá sé fáite ag osí an chiad pointe faoite in san leach seo tacht ó fear an Cabhán há faointe idir na fórne agus an slua agus an atmosfér Anna hiún fao láthir is tócha bhfuil gatainna fiochantar an dá cluthe an na fóns mó ag anna chud daoine sé de fiochantar cluthe hiróin mar má bhuain tíróin há seans acha má bhuain corca well ní mór an seans choréchar an bhí sábháilt golóir mar a heasan rudaí tá bua tastáil bhuair ribh sin níl sin chun é aimsú le passanna mar sin tá sé bailithe ar dús ag Cormac ó Brádaigh an son ag Crothóir ó Brádaigh Brádaigh i ngácháid Tráchtaire i tachar ar róthar an son tá Jason McLaughlin fáin sé faoiaré Jason inis sé a lorug den éigen tehistigh an duine sin feitigh duine sin na Gearóid McKiernan chun Gearóid siar níl sé ó hásta dul an leach seo ba dad bhí sé gáil pointí ó gach cairn den fáir gribh sin tá sé ag siú uairháin eile Tá fear amachchan sa ar hebh na lábh cléad a siú má tha sé ggéire aimsú chun sé pás siar dí McVitie. Is féit le McVitie rudaí a chrothú chumá ach tá canna glas an son i lár buin mar sweeper ggéire stop a chur le gachar. Iirecht tóg an son ag Roinn ó Domhnaigh scór áling a bheith an son dá nach sé fuite ag rianach an ceann sin imethe ar dheis ar fóríl agus an dara cheann a churtha ar fóríl ag gibhar a hocht an Cabhán Tráchtaire. Inis me gocan Well, ní éirigh rómhaile leis na kicin amach in san chiad leach cai siad feabhas allmhór a chur ar sin go háir ribh tús na críomh a ceann eile leach caiitecha beagnach go thomláin caiitecha ach bailithe trí himpis den uair sin ag Dan O'Higgin inis sé ítan ó Dochirteach chun sé trasan na Páirc Tá siad sásta rudaí a bhfuirú síos tá lámh chutha san éir an son na có
agus iad a tógan na trúpaí chun tosaigh, cheantas na trúpaí sin na Garrett McKinless tá anachchuid rothracha tríd leir genta go siúd agus pás áling fachta inis ag Lochlan a casa ho deis ag Lochlan imethe an trasnád ag náid Lochlan hí deisian san ar cúla stólam greise ag ire an cúla aim siú ach begáín ro ord ach be siad sásta sin trí fointe idir na fórne a ríist agus seansaigh Liam O'Bradaigh an kick amach seo a áid tá gaiirí a bhad níos fearr leis na kickan amach ó lads an Cabhán Tráchtaire na nniu bin si garid den chud is mó ceann seo dul begáí níos fuide. Tá fear chuid nach tá fear an Cabhán ann chamá tá se an tiisintí ó leinsigh ní féidir leis aimsú an dalamh tá se tafuí brúmí lethach an san gan é ná is sunk fuite sa drám bhí sé sin dain séireach ba dad hí ar fear chuide an san na stólam gur Rogers a town sé Rogers a town hí ar Rogers ruléigen dhéanamh agus páide go leinsigh tóga chun talún an son. Réitóra cinú nach bhfuil anam le tógant. No, ní anam tógéige agus beag seansa an Cabhán. An is mar a bhí marrá sa chiadlach cían sibs na Bertachan san tá réoch sé de trasan na Páirce i gcuine páide go leinsigh an sa be se anna jochar an seans go disig an ceann seo ísir golóir agus tá firmhóra istíige chomá tá an fear is mó is tólam ha gimmar Tráchtaire na nniu beidir chuna glas istíigh chomá. Be se seo deochar ha sé brábal a chópáidir go leinsigh. Trí fointe agus pointe dúbalta fuite gin tachna sicáte a choríist an réach sin ag sciuban na líróide agus an chiad íireach tócha ag páidir go leinsigh Tráchtaire na nniu curtha ar clé agus ar fórí nandar an cinenne ceart bhfuil gan é áras ní thóg sin cinenne ceart sa deire ach leis an réach sin be sé deochar ceang mar sin a aimimsú an is sé a gochan faoi bhrú uair bháin eile ní mór an na boga ró cá sé dal fada uair bháin eile Tá sé chu fada leis an leachlína crochas san éir agus bailthe faoi fiosathe go mór ag deireann san bhí bert á lorug facht ag ceannacha a níos trasna chu fada le ruaí ó míanán tá ruaí treéis sin lína 65 bhrise Tá pásáling lábh chuthisteach aige Tá dénta go maithe gláds deir brise tríd lár nóir a háisiad ag íre Tráchtaire na nniu agus é sin déntacha ach bégan dó coolú Dan ó hiigíine inis trasna chu fada le Conor Glass Conor trasna rís tá siad a gaimsú begáín spás tá an fearrán an crothúir McCloskey agus an drám baile an sa breásásta a eiscint arás ón droch mar tú sin Tá sé inis ag sé a goigint de mar sé go húntaach in san chiad leach Roí ó míon an inis leis an cosclé drochaíirecht ag roirí ach fanisi ar a Páirc Tá sé bailthe ag fear chuide ní fear an Cabhán faoiire tuitann sé thar gatainna sin droch líród hósannéir dochar brethir na ceang sin go háirithe le gaoch a crochan na líróide Tá sé inis ag Ciarán O'Bradaigh hí Ciarán an ngachá go dtí seo Tráchtaire na nniu fearúnta chun bheith i lár Páirce agus sellh thógan chun ceann an Cabhán inis le Gearóid McKiernan tá Gearóid tréis áard chluthe a immert go dtí seo fágann sé go dtí McLaughlin teach faoi begáín brú tugann sé an pass Tá sé inis ag Oisín O'Bradaigh Oisín siar dí McVeasy a lur coscéim bhfuil íirecht úntaach bheith an sach as tóna go bhfuil siad amach ar clé agus ar fóríd thagadain an ciad ceann curtha ar clé agus ar fóríd ag Dara McVeasy sé a gochan bhfuil sé chun dul garid nuair se caiise agus é dénta go aige Tá gaiidir go máir sé kickan amach garid sin Tráchtaire Dire Tá líród áling soncathe isteach an son cho fada le Paulo Casada Tá pádan is sé lurug scór bheith scór go hádaí nach pointe bháin fuite go godí se bheith cool níos fearr ach níl seach an coolla an mar sin titan sé díirecha isteach a lábh a Liam O'Bradaigh agus O'Bradaigh eile inis Ciarán tasós na Páirce Tá Ciarán O'Bradaigh eile ar a déhlín an nada cadí enimine ar an vertico i gimmert beag le feiscin Tá sé inis fachta ag Dara McVeasy Tá Dara tréis tiism ana ghain ach sin an rudí inan sé de gnách Fain sé ríiste a se an taach faoi bhrú ach na héon bhrú go é siar cho fada le crothúir O'Bradaigh Caithfidh Conor Glass coolú tá díreach an trúracha ar an déhheilid an Páirc ní féidir le séanú d dhéanamh seachas fiochan Tá sé inis uair bháin eile crothúir O'Bradaigh McVeasy inis Tá begáín boga ó sa chóir amach fear bháinna chu céile ach Gearóid McKiernan uair bháin eile Ní sé go dtí páidir go leinsigh Tá ceann curtha ar fóríd
ag Páirc Tráchtaire bhráil leis scóra ó tá sé teachfaí bhrúan sa ag Rogers trasan na Páirc uair bháin eile dénta go maithaige ó sin ó brád agan is á gáfuointe ag á sin agus ceann curtha ar fóraí caiigh na pointe agus na cúil techt ó bháit éigean an féidir leis brise tríd tá sé an dachad cóig ach fós tá brú Tráchtaire tá an blocáil áling trééis teachtaisteach an son sin ó lábha Garrett McKinnis Garrett a gimmert i ngach cairn den Páirc Tráchtaire inniu agus blocáil áling díreach taobh mó den leithircad an son agus duire ag ire brise tap ag dhéanamh an son seo an rud a oibridómh sa chiad leach cá siad leanúnta sin tá Diarmuid Baker róthir inis sós na Páirc ní léanana ábalta frach sós leis tá fear taobh stig chó canar glas ach ní acha sé agus tá mar rud ag gur sé feiceige bheith an demáiste denta ige ceapab ó marí inis ó marí siar óra bháin eile tá siad sásta bhuiú sios ruirí ó míonán chuirtha cho fada is Shane McGuigan. Shane tras na Páirc begáin Boston sa ag fear chuireach ní tre sásta ó Hogan Ethan O'Doherty inis ar roiir Ethan O'Doherty fósadál an count an chuir an tras ná ag Ethan O'Doherty denta go thomláin ag héin rochúntaach agus chuir an tras ná aige. Ahrún sa tá Emmanuel Sheehu gemacht agus tá Geród me gáin na stig. Agus ahrún san fethe héan de fethe cethir do chuire. Mar sin tá Niall Toner ag tachan Páirc agus tá ruairí ó míonán chun teachtaisteach Niall Toner. Gur fethe cethir stig. Mar sin ruile dianta ag an dá éireann 3 agus fethe 7 second an sa 3 agus 3 second imethe ar an glog an sa i gcathair chuide. Agus Liam O'Brien agan is faoi bhrú leis an kick amach ten sé fada uair bháin eile. Tá fear mór taobh stig a sé briste síos aige ach níl sé fáite acu agus tá duire ar róthir tá neart lads ag an cabhán an is cúlathe tá fálamh acu ón giad leach na fir bhreise a chamáil chun cúil chun an brise tapig sin na stoppa a tháinig duire a chrothig na faibanna go léirdóibh in san chiad leach tá sé inis sé go McGuigan. Shane McGuigan. Gimmer timpe leis. Sásta chudáma le tógant tá ceir faointe idir na fórin an sa. Bhíl siad slán go fód. Diarmuid Baker. An is sig Polo Cassidy. Well, rudí ciúna síos is dochatá job le Genevic deire inniuh tá cabhán na gimmer go má. Bhí deisico ar cúl ar leidúir bháin Tráchtaire. So cai siad a bheith anna chóirimach, anna hásta dul tríd na lábha. Tá sé inis sin lábha lochlan nó marí a casa tá sé teachfaí bhrú leis an cos clé an féad leis an ceann se aimsú, tá sé ár go leor, tá sí fada go leor, agus tá sí crainn go leor. A pointe eile faoite ag lochlan ó marí 5 pointe idir na fórna inis, beag nach 5 númad 10 imethe ar an glog be siad sásta leis an taspáintas go dtí san ní don gúin an slúir ó hásta leis an taspáintas ach ba dad tá an job a dhéanamh acu. Má míid súil ar an gluthe seach jóm in na scóir an sa gan second díomh é chuthisteach ó fada le lábh fearr an cabhán nach baidethe i lábha fearr ghuiire faoi dhearre teachan ceann an son tá McKinnis Ceallaigh tá sé teis job úntaach a dhéanamh sigan son Tráchtaire inniuh. Reintas na scóir agus é muilte síos begáí an sa. Ceallaigh in aigen lu well díreach 5 númad nó 4 númad imethe son. So ha 5 númad 10 fága sa chluithe idir Ceallaigh agus an lu agus díreach 5 pointe idir na fórna so caiigh an cabhán bheith anna chóirimach más féidir le an Ceallaigh an bearna sin a leidú ha sé de driblód man a bhin si deisinis agus íirecht eile a tacht ó Shane McGuigan an ceann siad imethe troch íirecht ag Shane McGuigan an ciad ceann curtha ar fóríl ag siúd. So mar a bhí mé rá 5 pointe idir na fórna so an cabhán slán go leor go dtí seo ach más féidir le Ceallaigh an buáil an son in aigen lú. Well, be siad imthe síos go dtí Roinn na 3 an bhliain se chuin. Briste síos go deas an son. Tá brú feite ag fearr an cabhán nach tá an sellh acu mar sin ní stoppa míad. Ó thaobh an taobh eile den tábla an son má bhuain duire Tráchtaire inniuh agus má bhuain Tyrone agus Caileann Corca beg duire ag dul chun ceann. Tá 18 númad imethe sa chluithe sin agus tá Tyrone pointe chun ceann. So rudí dul go máda duire faoi láthair ach fós cai siad an cléise seo bhuachan agus caithe Tyrone
Rudí in a róh há íirecht tógan san fear an Cabhán agus a ceann eile curtha fórí a cóhfuil. Tá Abla déanamh ag na fórnach eile is a beidir níos tachtaí ná an cluiche seo faoi láthair. Caid an Cabhán rud éigent a chrathú a siad. Róchiún in san tosathe go dtí seo ní léon réocht na cóir amach. Agus forhór na Ceallaigh a mallart a scéal leis a giad leach a bhad níos smúd an Ceallaigh ag lads deire go dtí seo. Tá sin is in Ceallaigh Páirc na Grógan. Sásta immert leis mar haiplann san ní léon strain ortha. Pass áling das, Fightig Rogers. Rogers har an leath líne. Is go Dochirteigh brise tríd ó bháin eile, well, níl. Dint go maith an son, tá sé faoi Eric McGuigan, bhfuil an count seo Fightig McGuigan tá stólam. Tá go dainn an brat ordathe. Scór eile feite ag Shane McGuigan. Cad é mar heispántas buig siúd a Tráchtaire in Jobh. Náirt scór na feite sa Ceallaigh sinan. Ciad scóir an Doire agus chuann sé sin 6 pointe mar bhearna idir na fórne an sa in nuide. Tá sé McGuigan a dul fada uair bháin eile ach an giad uair ní ha tá Liam O'Brien tréis dul fada ach tá sé tréis an fear mí cheart ád am rud gur sé McGuigan a bhí ann. Ach sé tréis job maithí dhéanamh ach droch cic amach an son agus é bailethe ag Conor Glass an ish. Well, an Cabhán tá job mór le déanamh acu ach ní cháró sé sin de cuasaí agus dús agus thar réon eile cai siad Ceallaigh a aimimsú agus níl sé sin á dhéanamh acu leachlan nó marín is. Siar chomh fada le Conor Glass uair bháin eile bheith Conor Glass an hásta immert leis an níróid sa idir an 15 65 ach tá fear breise feiceige fáin sé reise níl sé sásta an pointe dúbalta aimimsú chuir siar dí ó marí leis an costéis anna yes bhuaig siúd costa isteach agus cheapá go me sé beagnach dá dhéanta inis de fear an Cabhán Tráchtaire an gceann 7 pointe idir na fóinne 8 nó déag agus 5 second imethe an glog an sa I gahar chuire tá bagáí náma le dal ach tá Cabhán ciú ní mórrándas na fearránad réig an déobh lína ní siad sásta é nathrú a dhéanamh go fóil an cicamach a tacht ó Liam O'Brien tá sé imethe áard san éir a choríis mallat an scéir a gomráide sin a chiad leach ní féidirúna kicking amach a aimimsúin san leach seo. Páirc McGrogan an is níród áling snasta chuiristeach aige cho fada le lorcón ó muí. Tá spás ag lorcón ó muí is thuramach tá sé tuirs brisisteach tógach an talún go níd leach agus tíre I máir réime an sa I Páirc na Gceilteach be sé anna dheochar an Cabhán éonar dhéanamh a mar a hasan ruí faoi láthair. Tá sé de fiochan ar na fóns an gááid na cinú go meisiad sábháilta. Tá sé de fiochan go mágad í seo. Tá cúl fuite ag cúnta lú má se an lú héana fethe trí Ceallaigh 8 pointe dhéag agus leis an scóir sin ó chuide ceapágame an Cabhán fós sábháilta go leor. Pointe sin facht ag Shane McGuigan agus Liam O'Brien. Ach go dtíon taobh léana briste síos ag fear an Cabhán deire tacht das tapig bailithe ag Polo Cassidy Polo ag an fethe héan. Polo cúlú siar tá brú maidteach a tacht an son agus tá sé fuite go háling an son ag fear an Cabhán genta go háling an son ag Nailo Caradán agus an Cabhán is tacht an cean go tapig cai siad ru éigen dhéanamh an sa. Níl siad go thomláin séireach ceapála de buinte idir na fórne sa chluthe eile go bhfuil siad sábháilta go leor ach fós tá cluthe olmhór a tacht chomha beag an cluthe sin siúr I gceann díreach mí inis an cluthe ceathrú ceannis de ola agus cai siad feabhas olmhór a chuiristeach má haisiil chanéanú de chrathú hí go húnta sa chiad leach bhí an fear sin micéarna go húnta sa chiad leach chomá tá sin isig a Nailo Caroline. Nail stop an son ag an dahad well íirecht an sa tachtó Oisín O'Brien gra sé seo go háling agus tá sé go háling pointe dúbalta feite ag Oisín O'Brien há sé sin I tastáil agus níos mú dis sin níor thóg siad mór an deisina ó hebh mud an dahad Tráchtaire
ach an count sin fight go ha ahrú a tachtan sa an Cabhán faoi dheire tá Cormac go bradig iver a cehar imimehead in Páirc agus stig do siúd tá Peadar ó Corragáin treéis tacht isteach tá na cos a testáil mhutha tá siad imethe ana hiún an sa an Cabhán insan dara leach tá sé sin treéis feabhas a chur ar an scór chlár agus sé pointe Rábúile den líróid díreach idir na fóna. Tá sunk déanana fáite ag fear chuire an sonnach lena míad ráid ling. Tá sé fuitin is ag Niall Tónar chiadúir leis an líróid is tóir an Tráchtaire na nniuh. Sé na guigan in is. Tá sé an treis ana chud den líróid eiscin agus ana chud scór na álaach ní dheor sé ceann nóir sin an áit sin. Cúlíonn sé chun sé tras na Páirc go háling leis an cosclé agus éis I lábha Baker. Chuiristeach ag Baker. Ítan ó dáthirtaigh trasna. Bhí seans san ag Niall Lochlan chuil sásta ach nád. Ítan ó dáthirtaigh. Ó déanta go háling an son casa den chiad sco teacht ó Lochlan. Lochlan a brise tríd. Tá Bert mór haimpeire. Ní chun siad stop leis agus chun siad stop leis go míad lethach déanta go háling an son ag Niall Lochlan bheis go deasan bearna seo ardú go dtí an 8 buinte uair amháin eile. Shane McGuigan bhfuil nílach ceann amháin curtha ar fórí aige go dtí seo céádan sin líróid amach beidir chun cúpla second a aimimsú tá 22 númad agus 3 second an sa imethe ar an glog hampil háúma déag fósta dul. Substitution on the team, number 17, Sean Young, replaces number 12, Paul Cassidy. 17. So, chuirde sib an son, ha Polo Cassidy ag fágáil na Páirce, ha puinte feite ag Paul ach cadé mar fear anna le tachtisteach an fear anna seo a bhí díoch go húntaach le muintir faoi fethe roiire le cúpla blian an os iad bócach go minic iad héana agus tíróin beidir an dádrám faoi fethe is fearr sa tír le roinnt blianta an nos agus Seán McAnoige lárnach an sin agus eisin istig chun Páirce an iireach sin well íon Lochlan an obair I lig ribh sin ach an ceann sin curtha ar fóríl tá rácheann curtha ar fóríl ag siú Tráchtaire cad é mar heispántas ó náir sin Tráchtaire I leor ceann mór ard eile isteach an Cabhán tá sé feite ag Ceallaigh ach gearód na Kiernan spot a tholis Tráchtaire I neomh don Cabhán le heispántas úntach ag siú Tráchtaire. Goin agus an dáfuinte bhfuil sé sin fachta tá sé fachta well cá raibh na pointí dúbalta sa Tráchtaire ribh sin níor tháinig siad ó aon duine ach cá iireach tócha ar fointí dúbalta ag an Cabhán le cúpla dúbnos agus an rá cheann fachta go an ceann se fuite ag rianó donna chu rá cheann chuir fóríige a ribh sin ach na pointí dúbalta sin I taú go mór be siad an tastáil go géir in san chréamh cheapá an siad níos táchtaí is níos táchtaí agus déanta go má chum as féidir le baidéir cheann eile áil be siad a fíochant ana bhá tá job le déanamh má se ag duire sa le hálíonn sé sin. Tá cúpla scór, tastáil butha tá neart an seirbh tá seirbh Conor Glass a tachtasteachan is na Guigan agus an iireach sin chuirdíireach an trasnáin ag Shane McGuigan. Is tóna go bhfuil 7 buinte fuite ige a Tráchtaire I neomh agus bhí sé sin a tastáil. Fehedó númad agus 4 second I mithe an sa tá 5 pointe idir na fórne. Gáin níos fearr do chuire tá níos mú tastáil níl an cléthe seo críocht na go fóil baidéad leis na pointí dúbatá teacht an Cabhán nach a ríist. Aimpel 8ú fáin giadéaring den seirbh ag duire Tráchtaire I neomh. A teachtain is tá an fearrtha díreach stig an Ceallaigh Crahor McCluskey tá sé go háling dó siúd pointe a aimimsú Tráchtaire I neomh. Chun sé siire cho fada le Ítan ó Dáthirtaigh an ceann sin imethe an trasnáin bhfuil tá sí baidéad díreach imeisteach an son an 3 pointe de Ítan ó Dáthirtaigh Tráchtaire I neomh agus an bearna sin a níis ag 6 pointe uair amháin eile bhreála an scóirich mád ag sin nó níos mó más féidir ó an cúpla núma déarnach ach an Cabhán well ní mór an déanta go tebhsteig más féidir na pointí dúbalta sinna aimimsú is tóna gribéis sin tainslí gur féidir le dhéanamh Tráchtaire I neomh. Dúirt na gáin an is.
Garrod McGowan Roher. Gentle Current Trasning, Deep Páirc go line shig. Páirc Trasning Farron at Padro Corrigan, Lava and Leroy and Guido Tráchtaire the new tension Trasting the Park and Ish, McVitie Hawk Cungro, Grisha in St. Darlach, Chicahunta Sikiadlach, Falka, Egashudi Omadon. Omadon is Stacharish, Bravada Viti Cool, all of us Peile. Orachor and son, Currish Stach get Gentgo Hauling and son, Egg Shea Magok and Shiasi, Shilagas, Bala Stachs Warloch Shoot. Well, being Cartic McVitie better. And Deshin Hogan talk cool at Tastal wo and this couple of pointed double to my hospital and Tráchtaire rash the Chluhi show. Tachan King and Ish thought Crahor McCluskey or one other. With an Doire taking Ish and pass on in Stach, Shansig there in Ish or they can the Crow, Cowanella, Baronin reward, a first ton point to go hauling, go hauling or Hagenshire, on Cooley, Shin Rory Forbes and Keat point to Fuite and Cooley, Tráchtaire and Yov. And guess the command, Sula earn the score in Ish, Kunte Lou, in I Ceallaigh, well, Nilach Kerenum and the Doll, Ach Neil, Ach, well, Cooley point to in the foreign and son, so Desh better force to Ceallaigh. I should Cooper with Hefir doing something. If you're beginning Maulik, Cartusa, Shikleha is beginning Maulik, Lahau, Marshall Stunga, Griech Noig, and the Clehiella beginning his slow hata. If all a kin to him is she is ton V, with her lace of Dove and son. Luke, who pointed on Tossig, Agus, so have Cork, Agus Tiro, and Agus Shinnon Clehe is Tachti, and will encounter him her for read. That's it, and son, on Wigan, O have Tyrone agus Corca yet. Tá Corca pointach an tosig will. Tá. So, sin another Tráchtaire the Roinn. Team number 21, favour Sheen, replaces number 12, Oisín Brady. 21 for Aharu and son. Tá favour she who is dig. Bert she who is dig in ish. Well, not on she who had a So she who had a stig. And she who had a mo. Agus Imaha tá Oisín O'Brad again sin simú glór beidir gribh gartú beag nuair dhégan le Curristeach mar tá ceir fuinte ag Oisín O'Brad ag Tráchtaire na Neomhach Eishin Imaha den Páirc pointe dúbalta feite ag a chomá. Genta go háling san Liam O'Brad ag tána kicking amach garid sin ag aibriúach go húntacht an Cabhán Tráchtaire na Neomh. Couple score out of Gadas. She who ish. Well, Trach pass. I fight for Yere ego Brodig. Will Desh attack and so Resh shouldn't have more than that had me hin or Kenta. V Shay Tasher Rot far feared and cool. Nether K Hog Shin. Cade Mar score tot 3 Irach Toka egen Cabhán the pointy double to Tráchtaire. Dirach Sedenu Moderna. Agus tot 3 pointy double to Fuitico. So it's faded away enough. Presta Shias, had there and whether his Shias go more in issue because attack on Kang to Roinn Domhnaigh for Shaheen pointed double to Deir Rice. So McKinless and ish like Haven the Club Clay Tashin Lablock of the Shias Ta Marshin Begiracht Ella Akkad and Gownshaw. Agus Koi pointed in the foreigner and ish. No, Shin Eddie and kick on. Well, and ish me heen mar again live heen small stoch at my fechen der da clear ag an Ceallaigh. Gir smachta chamad Cata Tarlu in Gacha in Roinn do Tráchtaire in Yov ó have Ceallaigh agus an Louis and say good session beag nach Creachnathe. Cím fós cúig pointe idir na fóin an sin mar sin an Cabhán sábháilta go leor. Ach, ní is a cushin. Páirc go line sig inis. Tá ceann cur 4 ag Páirc agus an dar ceann farír cur 4 ag a siú droch íocht an son ag Páirc Tráchtaire agus Réimi Drashti sé magochan den kickmach. Fehisach nomad 3 second imhan so in nere coig pointe idir na fórna dire le héin a hoch deag an Cabhán le sé fointe deag tá mí de féchant chluhi eile mór heimpel an the Sraith agus an Cléthe is Tráchtaire in ish na Corca agus Tyrone. So there féchant go má bhuan Tyrone
ach tá an clé sin anna chóngarach nis Guigan fágus siar agus siúd í Niall Tóna tras nach fada le Ethan O'Doherty tá brád ag chur brúanis ag Rory Forbes Rory siar gotí Gareth McInnes ar eistí Gareth uair eile agus an is cho fada le Brendan Rodgers. Brendan Rodgers a Tráchtaire gotí an 10 chuann sé cho fada le me Guigan ag immer díoch go húntaach Tráchtaire in jobhna ó tríide gotí cóide ag immer thar báir de chuide annachchain séireach anafechtach os cór an chúil chomá agus fearrá tréis annach chuide chrothúdómh agus 3 fointe ála héin na Ethan O'Doherty seans an is mac an óig go bhfuil well by that cad é sin mar scór feite ag an fear anad bhí mar álibh Seán mac an óige an bhfuil sé feice go bh hena fearúntaach don todhchaí bhfuil an todhchaí tagcha a cad é mar imreoir in sna fórnacha úntacha sin a bhí ag deireadh sa faoi feitheadh le tamlíonós ó balla go háling ag go bhairóg eile Niall Tóna an son genta go háling ag a fáca go deas éasca do mo Guigan agus an ceann sin a dolisteach a stólam ní well ní mar ó cinnte faoi sin nach sin imethe clé agus ar fóraí tá ahrú bháin eile taachtansa ag go nacht tá ag go héinte do bhair sin Dan O'Higgins agus fear óg eile bhfuil na fir óga seo ath tastáil ó ghuiire na lads óga faoi fethe le cúpla bliana nó sanis I tachan Páirce I gáil cúpla núman sa le hosníon an créamh a gán díreach cúpla seachtainna a sé briste síos an sa díomhar a cehardéag don cabhán Dara McVitie thug sé an kick a thug sé bhad chun tosaige mar sin beag ar an coolú is dólam McVitie a ggéire lads an chabhán an so a gríasa nadidir bhfuil an scór a rólas go is na cluichí eile ach tá an lú fós 5 pointe chun ceang agus tá númad amháin le dul sa chluiche sin so cheapá go bhfuil lads an cabhán séir go leor buchas mór le dí a róp ach fós caiisiad taispáint is a chur isteach tá cluiche olbhór a tacht an dír cúpla seachtainna agus má leanan lo leis na pointí dúbalta sin Be sé dochar an cabhán na stoppa sin an ceathrú iirecht le 5 núma 10 an nóas don cabhán le pointí dúbalta agus sin an ceathrú iirecht tóca 8 pointe san nomláin na tacht os na pointí dúbalta agus seansa cónis bhfuil sé tacht tá McKieran na stig tá náirt eile tach an ceang ach McKieran agus troch iirecht leis an ceann sin chora ar clé agus ar fóraí cad é mar cluiche a bhí ag lead mór sin Tráchtaire in Jobhí Roinn lads eile mór haimpel ach leis an cluiche a bhí ag go dtí seo beidir go raibh an ceartaige ach troch iirecht agus é scópa ar chlé agus ar fóraí agus leis sin ní bheith ach pointe a bháin idir na fórna sin an dara droch iirecht ar cúl agus seans na úntaach a bhí ionta ag an cabhán ach an ceann sin sciúpa amach ar clé agus ar fóraí. Ceann mórráda an son ag magochan, tá sé tréis brise síos bud fearú ghuiir nó fearú cabhán chun é aimsú, tá sé feite ag Ceallaigh Niall Lochlan há gimar go húntaach an sa go háirisí Dara chur tras na Páirce ag siúd agus in isig Niall Tóna. Na lads ógus stigan is an neart cosacha agus tá siad a ggéire áite áil in san chiad iran don créamh an éon áras chuna glasnis. Ní féidir fear ógur á hiile gan práda sin lads mór haimpel ach tá cana tris immer go húntaach Tráchtaire in jobh mar a dhéanaan go handúil. Ethan O'Doherty is. Ethan tris immer go má chomá. Tá feabhsolmhór tris teachtar ar an ghuiire an sa sa Dara anna smacht ar an líró taispáinte agus na pointí tócan ar bhí siad a tastáil. Niall Lochlan is. Is le tach faoi bhrú, tá songfight an sonnig sé me Guigan nach lena míad ling. Tá seo cana glas úr bháin eile. Beidir go me deidir sásta just immert leis an líró é chamád sa lábhad an ciad cúpla númad eile. Tá 32 númad agus 3 second déag imethe ar an gágan sa in ire. Tá deire ceire faointe chun ceinn. Cá siad an cléis seo a bhóchan chun 1 deisibh acu a dul chun ceinn í anamh go dtí sra a héan an bhliain se chuing. Breathan sé sin ar scóranna eile. Tá corcaigh 2 faointe chun tosaigh agus díreach númad le dul an son. Tá cúl ceapa a tastáil ó híróin do sin. So tá
slua anna hiún an sa tá si de beidir go gosis fan sothe má ein tírón cúlan san am sin nach lena mídoring. Trasna is go fada le Conor Glass, tá Conor Glass le selle vege, chun sé trasan na Páirc ach mona bhuan tíróin ní réinte fríocht da. Tá sé is ag lachlan na morí. Tá an kick séir tóca ag lachlan. Ag tóca chun talún agus é imethe anna hiún an sa. So, come on, Sula Ruddy. Double substitution on the Cabhán team, number 22. Bertha le Tráchtaire. Tá fé sé Níl Carlán ag gemacht agus tá fehedó Roinn Tóbín le Tráchtaire. Agus tá Páirc go Leinsigh imethe an Cabhán chumá agus chuí McGovern is dóla mé bhar fethe I stig dó siút so sin na hathirthe nílach an brúá númad le dal an sát seocha 3 númad agus fethe second. On the Derry team, number 19, Sean Kearney replaces number 4, Rory Forbes. Agus Rory Forbes imethe an Páirc agus Sean Kearney I stig dó siút so sin na hathirthe lig. Ceire pointe idir na fórne. Agus seansan is stóla me gcuigeann é seo chur an tras ná. So, an Tráchtaire de tacht, tá slua anna hiún an sa mar bhór corcaigh pointe breise, tá pointe sin fute déire tá. Dhéanana sé mór an díomhríocht péisce Cúig pointe idir na fórne an son McGuigan le ceann eile agus brádaigh le kick amach. Fachta ag deir McPheasy agus bailíonn sé ríiste. Dimmer McPheasy go húntaach Trácht núna in jobh, so is tócha go dig míad inis, tá corcaigh go dul chun ceang agus há deireach an frachan Roinn a dó an bhíonn se chuing an Cabhán sa bháilta. Chuir seach taispáint asúntaach an sa insan chiad de leach. Sa dair leach ciúna thógadar na dáfuintí nar bhí siad a tastáil. Tá síún sa I róthir tá bert mór haimpir be sé dochar brise tríd an son agus tá sé dhéanta mar sé badathe ag fear chuide. Siad a géire éilú agus tá na morca coscéimena a tóca an son gur sin McGuigan nach sin é McGuigan. Agus seansa an Cabhán nadidir bhuilas a cad a tarlú I ngach eile ach tá siad sábháilta péisce réit. Lads dúire, well, beag ortha frach in Roinn dó a do bhliain óháin eile. Garrod McKiernan. Ceann sin tóca Garrod McKiernan, cabhró sé sin le siúd, dul sostí 5 pointe Tráchtaire in jobh. Ach in áiríre sin é Bhí job all mhór le déanamh ag deireadh Tráchtaire in jobh agus bhí ar a bre ar a gcósaing naideach Roinn chun an buaáil ar chorca ach níor dhéanaidir sin agus deireadh cé gur bhód ar Tráchtaire le ceithre fointe dhéanana sé aon difríoch beag deireadh fós in Roinn dó an bhíonn se chuing an Cabhán sábháilta agus an bua feite Harris Ceallaigh sa chléthe eile be siadsan a sásta golóir ach deireadh díomach golóir. Fíoch chun ceann cléithí ceathrú canis óla deireadh in ag aontar mar nachta a brán beag deireadh ag ggéar rudaí ó thógan de eisio agus gan éon áras deisiú a dhéanamh rudaí chomá an kickamach lag go leor ach bhí na tosa díreach ar bardó siúd ní lochlan sé McGuigan agus lachlan marí díreach ar bar Tráchtaire in jobh I lig. Éitlú dohartaigh chomá le 3 fointe dómh siúd agus taispáanta sí magalóir ins na cúla chomá. Droch kickamach a bhad níos mó tastáil anach a kickan amach caiite go háiris sa chiad leach be obair le déanamh ar sin a seo go ceann ceir seachtaí eile agus
agus Haréna Della na lads óga a tacht chun I ceim agus be sin anna hochtach Sean McAnoige le puinte bháin Sean O'Kearney istig crothóir na closci arás agus 9 tónar istig a feith Cameron chomá. An Cabhán a siad san chunimmert in ag muoineáin iglú nóis I gan ceir seachtaí taisbánt si is dócha an príomh taisbánt is Tráchtaire Nniuh tachtó Geród na cían an 5 fointe I go bhharmór lár Páirc tíornóna Madán le 3 fointe agus pointí a tacht an son ó Pádraig go Leinsigh Dara McVitie chomá agus crothóir ó Brádaigh. Bhítar go má an sotas an súd na kicin amach ach be si de féchant ar na pointí dúbalta sin ceire ceann ceann in go chéile foiite sa dara leach had a bra ábalta go so ná choras dómh siút. Sin é bhuaimse a cháirde Tráchtaire be méid araislih den créamh I gan cúpa seachtainna agus na cluichí canis os na raing an deire seachtainna se chuin. Go dtí sin slán agus beannacht. Dire gan éon áras Tráchtaire Nniuh an nachla déanamh big lads Cabhán chun sin athhrú an deisian tóca a crothóir ó Brádaigh agus bhí si titim han trasna an táid. Síú siar tíornóna Madán leis an cos clé bhfuil ceann eile fáite go tá baid de ceann eile leis an cos clé. Rory Forbes stig chofada le Ethan O'Doherty agus pass násta chuiristeach again san nach trochbrat le cool well an troch. An tacht 3 dúrháin eile tan brú tacht ortha go héad na lábh clé inis tá seans ag lachlan ó Marí agus tá sean. She don't have trust now. Comes down with David in the fourth and a horse which we go in. Come down, P4 then score. Now I'm sure. Brádaigh initially Iarach block out the shees. Gadasias con son McVitie. Ag tachtan over show and count shin fuite. Ag a Vishe cast nine Luchan is turn next score out to get Tráchtaire Nniuh. Current shin count shin is that. Dasi should have chance of free to order one in at the higher opposition. Tá na cosa aici bhfuil sin a hain trasnán á go dain hastáid a bhtha ón gluthe agus ón séasúr sa sra agus fáite an son ceann í ceann na Kieran treéis sórábrí anmh Tráchtaire Nniuh cíimiid mar a háise leis an cosíéis an uair seo well ní héanód choé cos clé nó cosíéis ceann tá sé taobhstig an datha tá seans níos cheappa ag Polo Casadar ní ha a choisín ó Brádaigh an ceann seo an siú agus tá sé fáite tras na Páirc begáí spásansáid fear chuireach ní tresásta ó hógan Ethan O'Doherty inis ar ruair Ethan O'Doherty fósadáil an ceann an chuir an trasnáil ag Ethan ní go maith an son tá sé faoi Eric McGuigan bhfuil an ceann seo fuite ag McGuigan tá stóidm tá go dain an brat ordathe Pínta dúbaltáim siú chuir siar dí ó Marí leis an cosíéis anna yes bhuaig siú costa isteach agus cheapá go me sé well íirecht an sa tachtó osín ó Brádaigh bra sé seo go háling agus tá sé go háling pointe dúbalta fáite ag osín ó Brádaigh tá sé sin I tastáil agus an dá fointe bhfuil sé sin fachta tá sé fachta well cása é fáite faoihearre ag ó Brádaigh bhfuil de sé tachtan sa éis sé sin taobh mód an dahad ní mé hin ó cinnte bhí sé tá sé ráit ag an fearrta fiad chrothúdómh agus 3 fointe á héin ná Ethan O'Doherty seansan isis McAnoige go bhfuil well baid cad é sin mar scór le dí róp ach fós cai sé taisbáint is a chuiristeach tá cluthe olbhór a tacht an dír cúpa seachtainna agus má leanan lo